Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Nurul Amin. Añí first video loi ore onorar modde házir óiyi, añár YouTube channel. Toi aijja cúruttu hoiyúm de Lebnanor mazé walkie-talkie de ar ziín pager ókkol blast óiye, inor babote aijja onorare cúndor gorí hoiyúm. Keéngorí óiye de, ar inor mazé hontará anjam, hontará ham inor mazé, ar ham inor mazé cúndor gorí ore hontará anjam diyé, hon decór manúic. Onorá diyan cúndor gorí añí buzái di félai. Dhoóñr dhoóñr news channelor report mutabek 33 zon manúic mori giyói ar 3000 foijjonto manúic gáil óiye. Asóle endilla bom lagai diyé de pager de ar walkie-talkie iín 5000 lóti endilla pager de walkie-talkie mazé tará ki goijjé, bom lagai diyé. Accá, beci deri no goitté cúru gorí. Foila cúruttún Hizbullah gurufór zimmadar Hasan Nasrullaye e Taiwanor mazé e 5000 walkie-talkie ar pager iín banaibálla bólire ki goijjé, ítarare hoiyé, deal goijjé ítarar lói. Yá baade zaiyóre e Taiwanor kumpani abar ki goijjé, Hungary uggúa kumpanire hand over goijjé, mani ítarare banaibálla bóli license diyé, mani ítarar under ítara banaibó. Toi étunor mazé e Israelor intelligence ókkole hóbor faiyóre toi Hungary mazé uggúa Indiar biggani, zibá onorar moto di dahá zar, pager dhákottún ibá, ibáre thiañ diyóre, ére ham gorédde, ére ibáre thiañ diyóre ítara kiniyóre duwá walkie-talkie ar pageror mazé duwá duwá battery diya foré uggúa. Añára walkie-talkie hoóde zibá wireless ibáre, pager hoóde zibá dui hóñla asé ibá. Toi ére duwá battery diya foré, uggúa battery diyé, ar uggúa battery óilde bom, ar uggúa battery óilde zibá bom asé ibá diyé. Toi honikka no faa de duwá battery, duwá battery de ek dhoilla. But kintu ére uggúa bom de honikka. Kintu bom ibá eén bom de zibá remote or uore. 5000 pager ekku fáñti uggúa remote or mazé control gorí aijjé. Te yá baade ítara ibá fúrai félaiye kiyólla? Eén hára. Ítarattún ibá fúraito mone accíl de, zeéñtte niki Hizbullah lói Israel fúl larái solé. Mani fúl larái solé zagói de thaimor mazé de endilla uggúa mani ítara dhámaka gorí faré, edún manúic de ekku fáñti mari félai faré, lustan gorí faré, ítara aró mojbur ói zaibo, Lebnanor Hizbullah party ókkol. Te ítara kintu ki kiyólla gorí félaiye, yá gorí félaiye de ítara, ítarar plan iín borabor, zin plan ziín goijjé, muntu hoi agottú hoiyí, e plan iínor babote bekkín Hizbullar duwá membore zani félaiye, zani félaiye de ére. Toi éntu uggúa memborore mari félaiye, ar uggúa membor toratori zaiyóre Hizbullar party ókkolore hoi no faribár agottú ki gorí diyé, pager iínore fúrai félaiye. Étolla hom manúic moijjé ar hom manúic 5000 ottú 3000 manúic gáil óiye, 2000 manúic basi giyé. Toi endilla bout manúic mesal eriyóre leftinot giyói, onno hamot giyói eriyóre. Toi eén fúraibar thaimor mazé, toi fúrai de félaiye, eén zagat zagat fútte kessú manúic keñilot asé, keñilot fúri giyói, kessú maincé sar, eddur ma sar de eddur fúri giyói. Toi ar kessú maincé dháke muúntu aijjé, eddur ma muúntu fúri giyói, endilla suk borbad giyói, dhák borbad giyói. Toi 3000 manúic ziín injure ói giyói, ziín lussan óiye, eddok eddok, iín ér bútore beci manúic eén lussan ói giyói de ziín zibon bór ítaralla ottí soittí ar uggúa manúic ítaralla hámaka laibo. Honó ekkán ham horos gorí no faribó de, ítara endilla lussan ói giyói. Ítara lussan goittó saigíl de Hizbullar party ókkolore iín fúraiyóre, kintu iín Hizbullar party ókkole estemal no goré. Ziín Hizbullar partyr under e ziín hotábattá añçaitó, ítara iínore estemal goittó de. Endilla mani beci lussan óiye, ar public ókkol beci lussan óiye, ar Iranor ambassador zibá ére Lebanonot accíl, íbayó iín estemal goittó. íba yó kái loiyé.